Aqdui ha Kalizaq pyeufluf-eu, Kali-euq zaq geuflar-euq, 10 khof lor laer byanlar, 20 khof lor laer byanlar, 30 khof laer khawvlar-euq nga. Ngar, nawmaf-anr ghae nae, nawmaf-euq daefzir zaw oe-anr of khof-ir-awr nae bi haw mawf mir-a. Dzeurlar ngae, ngar aqjox-aer daefzaf-eu nga laer. Aqjeq mirnae, aqdui ha-euq daefzir zaw oe-anr of khof-ir-awr nae bi caw tser mawf nga laer nar-aq, nawr Kalizaq geuflar-euq 13 khof byanlar-euq, Kalizaq geuflar-euq 20 khof byanlar-euq, nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq parlar-euq nya laer bi haw mawf nya. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer dzawgeuf-eu lafkhoer, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq teu, armyav khof byanlar-euq, 10 khof byanlar, 20 khof byanlar, 30 khof byanlar-euq ngir, dzeurlar ngae, nawq-euq daefzir zaw oe naeq-aer taf-eu, nawq-euq nuikhanr geuf-eu, nawr pyeufmawf-eu jeq mr-eu, nawq-eu nuilov aqdaef-eu, hawr nae nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali naeq-aer jawrlar-awr nae Yeqsur-anr ya dzawgeuf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq za narhaq-awr zagaq-eu teu, povlav parlar-euq aqjeq jav nya. Daefzir yaw oe lafkhoer caw tser-eu ghaq, dzeurlar ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq 13 khof byanlar, 20 khof byanlar, 100 khof byanlar law hawr khawfni, ngaq-euq daefzir-eu aqjeq povlav parlar nya laer nawr caw tser-awq. De, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya dzawgeuf-eu lafkhoer 10 khof byanlar, 20 khof byanlar, 30 khof byanlar-euq khawf, nawq-euq dzeurzaf ngae, nawq-eu daefzir-euq zaw oe-euq garkawv teu-anr maqdeuv tsaev nya-euq nar, nawq-eu daefzir zaw oe-euq garkawv teu-anr maqdeuv tsaev yaf nya-euq nar, ngar-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lafkhoer, marmarni Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer, Yeqsur-euq lafkhoer jawrlaf-eu 13 khof byanlar-euq mir-a lor. Marmarni nuima nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr gaq-awr, marmarni ngaq-euq daefzir nae Yeqsur-anr povduq-awr nae, Yeqsur naeq-aer jawrlaf-eu 13 khof, 20 khof, 30 khof byanlar-euq mir-a laq. Tiqpav aqna deuq-eu daefzir zaw oe, iqnan keuv povlav maqpar lar-aq siq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq 10 khof byanlar-euq ngir, 30 khof byanlar-euq ngir, nawr Jarlif ปริญญาเอก ปริญญาโท jawr jir-euq ngir, daefzir teu nawq-euq daefzir zaw oe naeq-aer gawf-eu khoer nawr maqgheu yawdzae, maqlav sav-euq ngeur law nar, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya dzawgeuf-eu teu aqjox-aer dzawgeuf luf. Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq daefzir yawshuif pyeuflar-awr povlav parlar mae laer Jarlif byacaev aer mae. Tov nar, iqnan ngar Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq ngaq-euq daefzir heu, dzeurlar ngae daef-eu daefzir lof-aer ngaq laer hawkhof-ir-awq. Aqgeu jeq ya hawkhof nga nar, nawr mr-eu shar-eu, ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu dzawr-eu, de, dzaq-eu dawr-eu, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awr nae, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yadaef-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer dov-ir mir-a lor. Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq ngaq lafkhoer anr-awr aqcawq-anr daefmaeq luf mir-a lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq jawqghaer shaevdzeuf ngaq-euq lafkhoer anr mir-a lor. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae dzawgeuf luf-eu 10 khof byanlar, 20 khof byanlar, 30 khof byanlar ma. Nawr Yeqsur-anr aqjox-aer ya dzawgeuf le. Yeqsur naeq-aer dzawrlar-euq armyav khof byanlar le. Dzeurlar ngae nawq-eu daefzir-euq zaw oe nymq-mr, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer dzawrlar, jawrlar dzeur-euq khawf, aqgeu jeq anrluf nya siq. Nawq-eu nuinoeq nuikhanr, nawq-eu nuima, nawq-eu nuidur-anr lavsaef kar-eu Sanqpaq Miqyaer, nawr nawq-anr aryamq bif-awr, nawq-anr binoeq pov binoeq par-eu laer mirtsaq khoertav dzeurlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer maqdzawr ngae, ngaq-euq daefzir aqjox-aer pyeuf la. Hawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jawrlar-awr aqjeq parlar-euq la laer cawtser-awq laer ngar aernaeq mawf mir-a. De, Kalizaq-eu daefzir-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, ngeur taef-a. Nawr daefle-awr nae ciqnui 50 khof byanlar ngaq. Nawq nae 50 khof byanlar-awr, 50 khof byanlar-euq gar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jawrlar-euq aqtser khof laer aer-awq. Dzeurlar ngae nawq-euq nirsaq-aer khoer-aq, nawq-eu nuikhanr geuf-awr nawq-eu nuima geuf-awr nae daef-eu teu myaqdzaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer dzawgeuf-awr nae daeflaf-eu heu-aq, aqtser khof taef nga. Hawr nae dzeurlar ngae nawq nae maeqshi paw daefdzeur yaf-eu nawq-eu daefzir zaw oe khoer-aq myaqdzaeq nga. Nar teumirnae, gheuyawv-awr nae deuvtsaev-eu laer aer-eu teu, arlawr arlawr-aer ya lavsav par-awr nae, Arlawq arlawq-aer Yeqsur-anr dzawgeuf-awr Jarlif-anr cantae-eu lafkhoer nae yalav safdav nga. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui ha-euq daefzir teu Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jawrlar-awr nae, Yeqsur-euq lafkhoer dzawgeuf lar-awr Yeqsur-anr cantae-awr nae hageuf lar nar, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq 10 khof byanlar nga. Aernar heu 10 khof aqdui ha-euq lafkhoer, 20 khof aqdui ha-euq lafkhoer-euq nirsaq-ir garkawv heu arcuiv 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 lavsav-euq nar, maqpar lar nya-eu jeq jav mir-a lor laer aernar khawf, maqpar lar nya-eu maqjav yar. Tanrcav-awr nae, noeqcaev-awr nae lavsav-euq nar-aq, Yeqsur-euq zaq lof-aer pyeuflar-awr, Yeqsur-euq lafkhoer marmarni Yeqsur-anr janlar-awr nae jawrlar-euq tsawrhaq khoerdeuq lof-aer pyeuflar mae laer ngar aernaeq mawf mir-a. Aqdui ha-euq daefzir dzawoer-anr dovcaev-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu lafkhoer lavsav lavsav-aer daef davlef kar-eu.